kailangang i-shake, kaya buhos agad, inom agad. Uy, aram mo na daw ang bareta? Ano ito? O day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Nyato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Nyato. Nakatayo na ang kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Diyan sa inyong bahay, makijaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Pakinggan natin si Mardela. Mga tugang, good morning! I'm gonna knock on your door, ring on your bell, tap on your window too. If you don't Miyerkules po nganyan, petsa 8 sa bulan Enero 2025. Ini po ang programa Aramon Nyato sa Radyo DCGB 729 kHz sa bitang ka mga radyo. Nadadangog, nailing sa DCGB News Online Facebook page, DCGB YouTube channel, asin nadadangog man sa DCGB Live app asin sa iba pang internet radio. Siring man siyempre, ako ang sinong lingkod, Mardela Daing Iba Sadit Sana pero diyan hanggang alas 12 kita. Mayroon bang alay ko ngayon? Wala naman na, walang advice today. Ha? Walang advice. And duman sa mga kababayan po niya to, mga tugang, mag-iribanan kita sa tuya pong mga istorya sa mga pangyari sa palibot. Lado technical, kasabay po niya to ngunyan si Kuya Nems Flora. Yaon man si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department sa pong IT. Production Assistant Center, Shara May Liron. Yaon sa newsroom, sina Angel Mustasa. Siring man si Mary Joy Jaresco. Kaluwas siyempre ang Mega Post Patrol sa padagos pong pangalap ng mga istorya. Tanganing mailadawan ng mga sitwasyon sa palibot. Kasabay na dyan ang paghanap ng mga impormasyon. Tanganing babang lilinibog sa manuan. Asin mapukawan ng mga turog sa pansitan. Sa mga kababayan po niya to, maging marikmat. Tangani po na dahil kita magkaigoning problema habang padagos po ang pagbagsak ang uran sa tuya pong palibot. So igwana po ning iniluwas na advisory ang sa tuya po na gobernador asin ang PDRRMC mga tugang kasubagong alas 10 ng pagkaaga. Ini po may kinaraman duman po sa weather disturbance due to heavy rainfall. Ano po? And ang sabi po digdi, dahilan sa orange rainfall warning from Pag-asa is still in effect as per heavy rainfall warning number 02 na pigpalos pong alas 8 ng pag-aaga ngunyan na pwedeng magkaigwa po ng pagpapatakot sa low-lying areas with landslides, flooding, and river swelling dahil sa padagos pong pagbagsak ang uran asin para sa kaligtasan ng publiko. Ang Albay PDRRMC o APSIMO minadirihir kan mga minasunod na disaster avoidance and public safety. Number 1, reiteration kan localized suspension kan face-to-face classes ngunyan pong aldaw. Pandua, early dismissal kan trabaho sa gabos na government offices sa Albay. Apera sa mga ahensya na involved sa public safety, disaster risk reduction, health, and related services. Ang mga empleyado na day po nakalaog o nakareport sa aldaw ngunyan, mga tugang sa trabaho, dapat po na i-excuse. Ang mga pribadong ahensya o opisina,
piging ganyan na ikonsiderar ang early dismissal as in ang diskresyon mga tugang kansidang respetibong heads or employees o employers. Nasa diskresyon na po yan kang mga nasa pribado. So mga LGU, pwede pong mag-execute ng evacuation as needed to areas prone to flooding, landslide and lahar flow. No sailing of small sea crafts. Bawal pong maggalayag ang mga saradit na sasakyang pandagat. No crossing on swollen rivers. Bawal po na magbalyo sa mga naghubag na salog. Baga, nagdakula ang bulos ng salog. Bawal kayong magbalyo dyan. Tanipisil na. Ang gabos po ng local government units, CDRRMO, MDRRMO, abisuan po na mag-standby and closely monitor ang weather bulletin kang Pag-asa. So yan po tabi, pirmado yan ni Acting Governor and PDRRMC Chair, Baby Glenda Ong Bungaw. Para po yan sa Karamangkang Kagabsan. So yan po tabi, para duman sa mga kababayan ta. So, padagos ang pagbagsak ang uran, dahil po sa epekto po kang shear line, pagkatapos siyempre, yan pong mga advisory kang Pag-asa, mga tugang, para sabi nga ni maibitaran na magkilgo po ning problema sa satuya pong palibot. So, ewan natin kung may bago. Ngunyan po ang Pag-asa. Normally, yung mga rainfall advisory, mga 3 hours yan. I-try natin kung makakontak kita, ha? Andali lang po tabi, nag-ring ang Pag-asa. Baka may makausap tayo. Hello, Pag-asa? Yes po. Sir Ariel, good morning po. Si Mar de la Cruz po sa DCGB. Iya po. Sir Ariel, kumusta po tabi ang latest sa mga rainfall advisory na bigpalos po kang Pag-asa? As of 8 o'clock AM, nasa naka yellow ang Sorsogon, yellow rainfall warning ang Sorsogon, as in ang Camarines Sur, samantalang orange warning man ang Albay sa Catanduanes, as in ang Cam Norte nasa Iguaman rainfall advisory. Mm-hmm. Ayun, ano po ini? Maghapon po tabi ni Sir Ariel na mamamatian tang paguran? Iya po, tama po. Samanta na maghapon na mauranan sa tuyang panahon. Actually, hanggang weekend, posibleng may mga kakulang tsansa ng mga mauranan sa tuyang panahon sa mga masunod na aldaw hanggang sa weekend. Mm-hmm. Dahil nga na inasahan na padagos na makaka-apekto ini yung shear line dito sa may Bicol. Ayun, so expected ng mga posibleng pagbaha, as in pagrasin ni daga tabi, sir? Iya po, kaya nga sa tuyang man inaanak to sa tuyang ang mga kababayan naka-arrestar sa mga low-lying and flood-prone areas at sinaman naman sa mga mountainous areas dahil nga naman sa banta ng landslides. Opa. Sir Ariel, ano pong abiso ta sa public para po sa indang kaligtasan ko niyan? Padagos po kita mag-monitor sa mga weather update na pinaluluwas kang Pag-asa. Sin maging alerto kita sa satuyang surroundings. Lalo na po itong mga nasa low-lying and mountainous areas sa mga posible man nganing mga pagbaha asin pagguho ng daga. Ayun, apa. Sir Ariel, salamatan po maritabi. Mabuhay ka mo dyan sa Pag-asa. Salamat po. Thank you very much. Mga tugang, Sir Ariel Samudjo, kang Pag-asa DOST Regional Forecasting Center. I-connection po kayan. So, padagos po ini hanggang hapon. Kaya tama lang po ito na sabi nga ni Kayan, desisyon kang gobernador, as in kang PDRRMC, na i-suspender ang klase sa gabos ng level. Kasubago may mga nag-suspender baga mga hanggang senior high school lang. Sabat din niyan, duman sa abiso po kang gobernador sa PDRRMC advisory, gabos na. Pagkatapos igwapa ning dagdag ito po na pagsuspender kang trabaho sa mga government offices and encouraging mga tugang ining mga pribadong sektor na sa upon discretion kasi na pong mga heads na magsuspender man, mag-early dismissal man. So, sa gobyerno, effective 12 noon, mga tugang, pag-uruli ni, daday na sila mabaralik. Except,
yung mga nasa, sabi nga ng emergency responders, no? So mga nasa health, sa mga CDRRMO, MDRRMO, pagkatapos sa mga, pati na sa engineering, di ba? Mga normal yan na mga tao na talagang nag-aabang para mag-responde tulos, no? So, yun po tabi yan, ang mga updates ngunyan po na pag-aaga. Ang medyo challenge lang digdi talaga naman, ini po na pirming namamatian ka mga empleyado sa pribado, lalo sa nagtatrabaho sa mga malls. Na pag-araw kayo ning sinuspindir ang klase, pati ang trabaho, ang mga jeep na nagbabiyarahe, pagbanggiday na nabarilta. Inda po kung ano ang kunyang ka ang solamente magigibok ang gobyerno is pakiulayan, di ba? Pakiulayan sa mga mga may sadirikan mall na magsuspender, pero normally bata yung mga kunyan diyan, yung mga mga tenants may kontrata yata with the mall, like pwedeng magsarado basta. Di ba? So yan ang medyo kunyan diyan, medyo sabi nga challenging kung paano ba yan. So magkaka-restranded na naman ang mga kababayan mga tugang diyan po sa sa tuya pong palibot, da? Medyo problematic na naman yan. Hindi po kung ano ang mga lakdang mga tugang kang sa tuya po ng mga lokal na gobyerno, lalo sa First District, diyan po sa sa Santo Domingo, kadaklang ka mga empleyado diyan, mga tugang nagtatrabaho, pirming iyo ang problema. Pero ang lokal na gobyerno minapadaraman tulos ning kunyan nin sabi nga ni nin mga behikulo para i-rescue so mga nakukunyan na stranded, no? Iyo po yan ang sa indama na SOP, tabangan sa mga kababayan mga tugang na kakaiguan ng problema. Kunyan, duman sa mga kababayan niya to, ewan natin kung anong magiging sistema ngunyan, kang mga maiipit na naman mga tugang dyan po sa mga sa mga trabaho po ninda mamaya na binariyaan na kan jeep. Dahil na binaralikan, inaratod sana, duman sa mga nag-aabang kan mga sitwasyones, mga tugang sana ma-consider man iyan kan sa tuya po ng mga may sadiri ka mga malls, na pag-araw kayan maging SOP naman yan sa inda na magkunyan early dismissal man kan mga trabahante sa mga naghali po sa ibang mga lugar. Ayan po tabi adi talaga pong sisa parni din ang iarabot yun ng mga alas 10 nimbanggi ka halat mong kapagal ka ng katitindog dyan. Pagkatapos mauli ka dumug, paano na sana magkaigwaning pag-ururong kayan, magkaigwaning ning regulasyon as in polisiya na in times like this, mga tugang, may bagyo, kaya na may share line, may advisory ang Pag-asa, may advisory ang PRRMC, ang probinsya, dahil nasasakop sila kan lugar, for the safety of everybody, mga tugang, kunya na muna, lingwan ta muna so dilin siya. Primero, pag sinuruspindir na, kunya na, orlian na. Dahil naman garong magparabarakal pa dyan. Di ba? Kaya lang minsan talaga, titawan mo, tadya na iris tambay. O yan man minsan nagiging nangyayari na natitipon talaga mga pasahero. Okay? O yan po, mga kabarangay Pero kadakol na ang mga, sabi nga ni ka, naglulubog ang mga lugar. Ang nahiling ko, itong mga post, mga tugang sa Sorsogon, hanggang tikab na. May nagkapi ng mga barangay duman, mga tugang sa Sorsogon, hanggang tikab na ang ang baha. So digdi man sa tuya, mga tugang may nagkapira, mamundo lang ito na itong naipost mga tugang ni Mayor Pido Garbin nasa City of Legazpi, yung kausa kang baha diyan sa may partingang Kapantawan dahil sa basura. Sus Marius pa di. Dahil kaya ngaya kang bakho na sa diri kan syudad. So kay puhan na ning akudir kang DPWH.
hindi kong basura, no? O yan po tabi, siguro yan pang dapat natong tandaan man sa mga constituentes na maging responsible enough. And then yung pong talagang pagbawas na kan paggamit po ng plastics, no? Single-use plastics. Na yun po halos na iring na nakabandera po duman. Kung baga surupay na, di ba? Na nakabara, mga tugang sa mga agyan kan tubig, kaya buminaha. O yan po ang realidad dyan. Sana maipautob ning gusto. Yan po mga tugang na kunyan na mga pagbabawal kan mga basurang yan. And actually, duman sa mga mga opisyalista na nagbubusol kang zero waste, mga tugang, talagang saludo kita diyan sa mga pinagigiban ng expertos. Kaya lang minsan yung mga kababayan nagiging waga. Ewan natin kung iyan aftermath pa mga tugang kang kunyan kang kaitong celebration taning holiday, di ba? Na talagang nag-pile up pong basura. Pero ngunyan, nailing po nindo, naon na naman, dakulon na naman po nabi na yaon sa mga salog, asin sa mga kali. Adiyo. So, sana maging leksyon ang satuya na kita man sana nagipiperwisyo kan kabuang kan iba. Kaya bagay, your foolishness will go back to your body. Di ba? Ayan po tabi, paki na tayo. Dahil na maiwasan po yun mga sitwasyong ang panahon because of climate change. Yan talaga na po mga nangyayari. Makusog na bagyo, makusog na mga pag-uuran. Kumbaga dati tang panahon ka ito, wala na ito nabago na. Buminago na, kaya pirmi na po yan na namamatian kaya dapat preparado kita kayan. Iwasan ta na yung tatarapok ng mga basura. Di ba? Diyan po sa mga kasalugan, diyan sa mga kali na ultimately kita na po napiperwisyo. So yun na po yan, mga motorista, kung narababaan mga sasakyan, motorsiklo, tapos mga auto, may mga lugar po rin sa Legazpi na pwedeng agihan. Sinarado. Particular dyan po sa may Oro site, Kapantawan area, medyo slow moving dyan. At binaha hanggang niya sa may Saod, binatabi. And then duman sa nagkakapira pa mga lugar, nahiling taso mga giniribo bagang mga kunyan, mga kanal kan DPWH. Pangyayari, na-overwhelmed. Nasupay. So, dyan sa may palalaog di sa tuya, nangyari, parang may bukal, sa irarom kang tinambo, nagluluwas duman sa may mga kinaagbagang mga bakal, tangani na, nagbubulwak ang tubig pa, siring di sa tuya pababa. Pangyayari sa buhay pero naman sa Uranali po sa itaas, So, ali duman sa kali, na naon dyan sa Rizal Street along the National Highway. So kanto bagay, so papalaog din sa tuya, naon igod dyan na kunyan na drainage na igwaning itong kinaag na bakal tangani na so mga halis tinampo duman maglaog sa kali ay supay nagbuburok busak, kumbaga parang may bukal, parang may spring sa irarom. Doon nag-aagi sa tubig, pasisiring di, kaya sige po ang tambak. Kaya kasubago, inibakwarta si motorsiklo, paano kayan? Baka kung labugo, maabuto na naman, mga tugang so CVT, pagkatapos so filter, abuton sa tambot so, lumawag sa tubig, pasiring sa makina, may problema na naman kita. Inibakwarta na doon sa luwas. Dumang ka na, di bali lakaw-lakaw na kita palaog, mga tugang. Yun po yan ang mga inconvenience, kung yan po na nangyayari. Kaya po, sa mga kababayan niya to, maging lang tabi. Abiso kang pag-asa, pero lang magdangog, tabi. Kaya na sa inda pong mga advisory, magdarangog po sa radyo, manungod po dyan sa mga advisory, and then siyempre, mga tugang iwas leptospirosis tayo. Actually, yun ang worry ko Aglakaw-lakaw, sabi ko may lugad pala na ko. Paano na yun? Ayan, yan po baga, sabi ba kan Department of Health during our, yung mga advisory campaign po ninda, na para maiwasan leptospirosis, iwasan mga tugang na maglabto o lumangoy
diyan po sa maati na tubig baha. Kung dahil ka man na igang abang agyan, talagang malusong ka talaga dyan. Gumamit nga ng bota, as in gloves, kung ang trabaho dahil may kaiwas sa mati na tubig. Ayan. Sigurado na malinig ang piginom na tubig. Yan. Ugalion po ang tamang pagtapon ng basura. Asin mantiniron ang kalinigan, sarong, asin kapalibutan. Magugas po ng malinig na tubig asin sabon pagkatapos na magbabad sa kontaminadong tubig. Mag-ingat po tabi. Iyan, tabi. Tangani pong dahil magkaigwa ng problema. May mga sintomas. Kang leptospirosis, primero, kalintura. Pandua, pagkulog mga tugang kang sa imong mga muscles. Tapos, pigtatakigang ka. May chilling effect. Tapos, makulog ang payo, asin ang lawas. And then, nag-LBM ka, loose bowel movement. And then, nag-uubag ang bitis. And then, asaro pa kaya na mas worse na garo itong so nag-yelo na ang lawas. Naninilaw ang balat. Tapos, ang pamumulak ang mata, mas giday ka man na sore eyes. Yan, mga nagkapira po yan. Kung, may mga sintomas, magpwedeng tulo sa doktor, kaya po pwedeng makadanyar sa bato, sa utak, asin sa atay, kapag day po naagapan. Tulos po magkonsulta sa pinakaraning health facility kung may kalintura na nagdurar po ng 2 aldaw. Ayan po. Simple tips po yan para sa mga kababayan natin. Tangani pong day kita magkaigo ng problema. Ayan, mga short advisory po yan kan mga pag-iriba niya to. Diyan po sa City Health Office para sa kaaramang kang mga kababayan po niya to na padagos po niya na pigbabaha. Alright, kasubago dyan sa main highway. Ingat-ingat po tabi kita at talaga pong matubig. Kasubago, madaling araw, bigla kong napapreno dyan sa may bago mag-abot mga tugang sa Galera de Legazpi. Yung bago sa may junction baga kang pasiring sa Pawa. May creek baga dyan na may tulay. Supay dumanso tubig. Difficile po ang scooter dyan. Pwedeng lumayog. Diba? May kunyang bagan sa iraro, may salod. Pwedeng marina lang tanay ling kutulos. Kaya tapos ingat sana sa mga highway. Araw ganin nagpadalagang bugitan ng mga bikulo automan o kaya mga motorsiklo. Tapos dyan sa may papalaog naman sa Pag-asa hanggang duman mga tugang sa may Mariners kasubago supay na atab pa. Ewan natin ngayon kung kumusta na. Ano nang kamurugtakan, di ba? O yan po tabi ang mga nagkakapira pong mga sitwasyones, mga tugang dyan po sa Satuya pong palibot. Dakol po ang mga nagpapaabot po ng abiso. Di si Mayor Pido, higwa naman po na ipinaluwas na suspension mga tugang kan trabaho. Suspension kan trabaho sa city government asin iba pang government offices except itong mga opisina na involved po sa delivery of emergency and health services. Okay, so yun, siring po kang naging direktiba man kang gobernador, ang work suspension sa pribadong establishmento shall be subject to their discretion. Effective immediately po initabi. Pinag-post ni na Ma'am Ladi Asur at saka ni Mayor Pido para po sa karamang kang kagabisan niya itong mga kababayan. Alright? Okay, so marami pa tayong pag-uusapan mga tugang. Standby lang kamo. Magbabalik kami sa mga istorya pero kunin mo natin ang report mga tugang ni Karen Ala. Nasa linya na ang Satuya pong the only flower among the thorns. Karen, good morning. Let's come in. Yes, and Dimar, para mientras na malaitig sara, ang sarong portion kan tinampong palaog, di sa may Guevara Subdivision, kan barangay Puting Daga, ay nanggad sa uro lang kaw na anbaha digdi, kapag-observar kan DCGV News, may mga nakabantay na binurugtakan na mga gapo sa tinampo, na ipasabot na bago sa gabos na bako na pasabol ang Puting Daga sa mga behikulo. Kaya sabi ng Dimar,
Pero tabi Andimar, so palawag duman sa Guevara na hampagkan St. Agnes Academy, pwede pa, dagad, laog mo, kaskaso ng gadan agos kan tubig sa salog, da magsunod-sunod pang magparaulan kay Makusugon, pwedeng umapaw na ini, agad masabat na agad sa imo, ang mga ararom ng tubig, dyan sa may puting daga. Yun lang ini ang demonstrate sa sabi kan CDRRM mo na ang lugar na ini dapat nasa preemptive evacuation na halos sa paglipot-libot ni ang ibang mga tinampo lampas tuod na ang baha o mga arababa na gate parang nasa na nagkakasilalag na ta alang ko talagaan ba digdi tabi Andimar yan ang presenteng sitwasyon man tabi digdi sa may Peñaranda Street going to St. Rafael the Archangel Parish lagi lang two-way, so one-way na tinampo. Dahil alang ka na talaga tabi Andimar ang tubig, digdi sa may tinampong pasiring sa Orosite. Bago na talaga siya passable, baski sumay sa Bichara Silver Screen. Palatuo na parte, grabe naman ang baha. Ali ang mga nailing taman tabi Andimar na mga palawag na lugar, halos barahaon ng maray, digdi sa may Imperial Court Subdivision. Halis sa inutan na pasiring baga tabi Andimar dyan sa may dap-dap. Atakyag na ang tubig. Iling mo sa mga tao, gali naglulubog pag minausad pa irinutan kan Imperial Court Subdivision. Kaya ngunyan Andimar, maski sayin kan wala to wala lugar kan syudad, igbabara na talaga, darakan makusog-kusog na pag-uran. Ano yan? So dyan sa may Rizal Street, going to Tecton ba naman? Yes, Andimar. Iyo, Pati nga ni sa may sa Tanchuling baga tabi Tantuloy Andimar. yan. No, mga kunyan yan, mga talagang pigluluwasan ng kitubig dyan. So, hanggang ngayon duman sa may, sa may Lapu-Lapu? Sir, tabi, ay sa Lapu-Lapu Andimar, medyo light pa man tabi ang baha Andimar. Okay. Pero ang talagang grabing naiiling mi is digdi sa may Imperial Court. So mga palaog talaga Andimar. Sa may Tanchuling. Tapos mag-agi katabi talaga dyan sa may Orosite. Iyo talaga so grabe ang ba na naiiling mi. Digdi sa syudad, kan Legazpi. Ayun. Ano, naakwat na sa basura duman sa may Kapantawan? Hindi pa tabi Andimar na agyan. Agyan may tabi ngunyan. Naglilibot-libot kami. Okay, o sige. O, ingat-ingat sa nata. Baka abot to ng kunyan. Abot to ng... Ingat sa baka abot to ng bandala ni kunyan. Ni Boy. Pero padagos na. Okay, o sige. Tabi Andimar ang padagos niya itong pag-monitor digdi sa luwas kay Baan Mobile Unit asin si Boy. Karen Ala, DCGB News. Thank you very much, Karen and Boy. Ali po dyan sa mobile. Naglilibot po dyan sa patuloy pong palibot para tabang itang updates. Ano ba pong mga istorya after this? Ang lakas mo, may ilalakas pa. Sa Revicon Forte, may muscle-building amino acids tulong para mas lumakas ang katawan with proper diet and exercise. Pag malakas ang katawan, lumalakas din ang loob. May lakas para sa ambisyon mo. Lakas! Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Come to the Metro and you will find everything you need. So keep this in mind. Something sporty. Something smart. Something homey. That's just the start. Whatever you beat is whatever you style. It's here at the Metro. It'll be worth your while. There's something for you. Something for you. Something for you at the Metro. There's something for you at the Metro. Ang bagong Biogesic for Kids na inakaipuhan i-shake, syrup formula na para kung may kalentura ang aki. Uwasagan, inubagan. New Biogesic for Kids. Mas pinagaling, magpagaling versus previous formulation. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gamos. Oras sa Radyo DCGB, alas 11:03. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras.
Pinagmidbid ni OFW Party List Representative Marisa Magsino ang matibay asin epektibong diplomasya sa pagultanan kan Pilipinas asin kan United Arab Emirates o UAE kasunod ka na pardo na pinagtaon sa nasa 220 Pilipinong nakakulong o nakaditine sa nasambit na nasyon. Sigun kay Magsino, ang maigot na espersos kan Department of Foreign Affairs o DFA, Department of Migrant Workers o DMW, asin ka na Philippine Embassy sa UAE, ang nagtaonin bagong pag-asa sa nasambit na mga Pinoy para sa giraray na makaibaan sa indang mga pamilya. Sinabi ni Magsino na sa ngunyan, nasa proseso na kan DFA asin Embahada kan Pilipinas sa Abu Dhabi ana documentary asin administrative requirements para sa tulos na pagpalaya asin pagpauli kan mga nakaditining nga Pilipino sa UAE. Yan ang pangalas 11 bareta hali sa DCGB News Base. Ako po si Shara Milaron, marhay na aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Playtime for all your gaming needs. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Revicon Tablet. Lakas na kaya ang ambisyon mo. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Sa inyong nadango ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng Artrisin. Ang Artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng Artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Bahalagang paalaala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Mabibili ang Artrisin sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, and other leading drugstores nationwide. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Kumusta na?
Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Yan, post mo yan, bro. Pray until something happens. Bagatugang second part na naribanan niya ito nagdi sa programa. Oy mga misis, rikas-rikasan, todo na naman. Sarap-sarapan ang mga premyuhan. Kumustaan sa tuyang mga suki ng mga fish vendors? Kumusta na kita? Perti man sunabakal kung kanasi kasuod mga Kuya Nems. Bagong bandwidth duman sa may Boulevard sa Santo Domingo. Tulo may gurot. 340 na ang kilo. Pero okay lang ta, preskuhunon man. Unin na Kuya Nemso, supas na ako, mariray ni magkusido. Kusido pritos karaon tulos. Di, siyempre sa kusido, bakal kaki kunyan. Kay puan may kamatis. Ara mo Nems ang kamatis duman sa mo. Akin si Ansaro. Ngunyan o ninailing ko sa Manila. Ang kamatis at 30 na ang saro. 30 pesos. So, lada na haba, yung siling haba, pang sinigang, adjis ang saro. Ang nyari di. Iyan po ang kunyan, ang problema na. Tapos mabakal ka pang August kamuti, 15 hanggang 20. Ay nako, magtaranom. Tangani pong makatipid-tipid kita. Lalo ngunyan na Enero, ini po ang tamang-tama na panahon para magtanom ng kamatis. Medyo malipot-lipot pa ang panahon. No? Magayon, makintab, saka matataba, mahamis ang kamatis. Bakong arog kung mainit ang panahon na medyo iba ang istruktura kan bunga kang kamatis. Ano? Kaya po tabi, sa mga kababayan duman sa mga nag-aabang kan mga pangyayari pa, mga tugang, padagos po ang pagitaas kan tubig sa nagkapira pong mga lugar, digdi po sa Legazpi, asin sa iba po ng mga lugar, mga tugang, sa sa probinsya, sa mga probinsya, mga tugang, kan Sorsogon, mas matindi sa Sorsogon ang baha ngunyan dahil hanggang dumana sa may Kapitolyo. Hanggang dumana sa may sentro, nag-agi na sa Tinampo. Ayan po pagkatapos mga tugang, so duman sa duman sa sa Rizal, dahil po talaga bigpagyan mo na. Okay? So yan, ang mga nagkapira po. And sana yan po ang mariparuman kung paano po yan ma-resolviran talaga. Yan ang magiging challenge pa kung yan po na 2025. Duman sa mga kabarangay. Alright. Dyan po sa sa Buraguis, may direktiba na para sa preemptive evacuation. And si Kapitana ngani, mga tugang na ngapudan duman sa mga residentes na baka pwede nga kamong mag-volunteer. Kay puaning volunteer para mag-assistir sa evacuation efforts kan barangay. Ang tabang da po nindo is very important para po masiguro ang kaligtasan as in well-being kang community members, lalong na sa mga vulnerable. Ayan, okay? Magduma na lang po sa barangay hall kung gusto po nindo magtabang as soon as possible. Okay? O yan po tabi ang pangapudan kang kapitana kan barangay Buraguis, mga tugang, para sa mga constituents man po niya. Okay? Ayan. So duman sa mga kabarangay, talagang pertian washing kang mga auto niyan sa tuyabong palibot. Alright, sa iba po niya itong mga istorya, mga tugang, kang enot baga, may suspension na ng klase sa tertiary level sa Tabaco City, both public and private, effective 12 noon today. Sabi po yan mga tugang kan ni Mayor Crisel. May advisory pinaluwas. Alright.
kang enot baga, may mga kang niluwas ta sa istorya, manungod po duman sa circular kang Department of Health na yung administrative order kang Department of Health na day na dapat na obligaron ang mga senior citizens na magbitbit kan sa indang purchase booklet para po maka-avail kan 20% discount mga tugang sa indang pigobakal na bulong. Okay. So, kan niluwas ta po yan, dako lang mga nagarapot. Paano man yan sa PWD? Yan. Paano man yan sa PWD? May maray na bareta po tabi para sa indo ang Federal Food and Drug Administration, yung FDA. Tan sabi mga tugang, pigaadala na ngunyan kan Food and Drug Administration ang pagpapalawig o expansion mga tugang kan booklet free rule para sa 20% discount sa bulong para po sa mga persons with disabilities para sa senior citizens. Ayan, di pigadala ng sakupon man. Tapos sa senior citizens, effective na po ito. May patani dengan ang Department of Health, whether mga Dracula na mga pharmacy, sakop mga tugang ka ito, na dahil na pag-obligaron ang mga kunyan, ang mga senior citizens na magdara ka itong purchase booklet for medicine para lang maka-avail kang 20% discount. Kasi sa mga magbayular kayan, may magaganigong penalidad. So ngunyan pigadalan sa senior citizens, sabi kan FDA, matiripon mga tugang ang sa mga opisyal, nagtitiripon na nga ni sa mga opisyal para to karon ito po na inisyatiba kan Department of Health para po sa pag-issue ng Administrative Order 2024-007 o 0017. Kung magirumduman, mga tugang, kan dahil na po kay puha na ipailing ka mga senior citizen ang sa indang mga booklet sa mga butika para po makakuha ng 20% discount sa mga over-the-counter na bulong as in medical devices na pigobakal po ninda. Iyon po nagsiserbi na sarong paagi para maipahiling o mahiling kan pharmacist kung pigbabakal kan mga lolo as in lola ang tamang volume o kadakulan ka na receiving mga o na reseta pong bulong. Okay? So, ang sabi, mga tugang, maski pig-require ang mga PWD sa parehong direktiba, wala pong mong pigpaluwas na administrative order ang DOH para maisabay ang mga ini sa booklet free rule. So, talatong po yan na magpaluwas ng direktiba man para maisabay, pero at least kung yan, pig-uro na. Siyempre, nadangog siguro sa mga concern po nindo at iyo man ang gadbaga sarong man sinda sa mga nadidipisilan man mga tugang para po dyan sa pagbakal ng bulong na magdarapang itong booklet. Okay. So siring kang inconvenience ang namatian ngaya kang mga senior citizens isabay na ining mga PWD pero dahil pa po yung final tapig urulunan pa sana linawon ta dahil pa final, figuro ng pasana. May plano ang FDA na i-expand yan. Kumbaga, isabay ka mo. Pero sa ngunyan, halaton ta itong administrative order na ipapaluwas, may kinaraman ka yan para maging epektibo. Ayan, para duman sa mga kabarangay ta. Iyon po ini ang saro na pigreklamo baga na kunyan ngayon, inconvenient siya ngayang maray. Para po duman sa mga tagabangan tabay niya to na padagos pong nag-abang kan mga development kayan. So yan po ang bago. Bago po yan ngunyan na figurunan tangani na maisabay na daman kamo na mga PWD. Latalaton ta na lang na magpalos po ng final na directive manood kyan tanganing ma-implementar na. Di dako lang kagianan man para po sa mga kababayan nato na sa ngunyan mga tugang padagos na pigkunyan
tututukan para dain na masyadong magsapar ning kadipisilan. Gurang na nga ni ngaya, may kanina na papadipisilan pa. Tayan, kung baga, garo pang counter-checking man yan duman sa mga kunyan, mga nagbabakal. Tabak nga maabuso man. Kundi sa reseta baga, ngani na mamarkahan na iyan. Kumpira nga yung bulungan sa imong binakal, mga tugang, kunyan nun yan sa imo. Ibabaldis yan duman, isusuratan duman sa reseta. Kung fully consumed na, kukunyan yan, kakaagmang po yan. Para po maging ariglado. Okay? Diba sa mga kabarangay ta, ha? Padagos lang ang pag-monitor sa inyo pong palibot. Tangani na ano yan, dahil magkaigwaning problema, maabisuan tulos kamo. Okay? So, padagos man ang namamatian pong pagbaha dyan po sa barangay 18, asin barangay 19, ano po? Di mag-ingat sana. Sabi, kung ginakaipuan na sabi nga ni kayan makunyan, mag-ibakwar na. Tangani po na di magkaigwan ng problema. And then siyempre, mga tugang, mag-alabar sa Diyos. Mag-alabar. Na ilikay, mga tugang sa anuman na katibaadan, darakan makusog na pag-uran. Baha, asin po yan ng mga pagrasay po ng daga o yung landslide. Ang gaypuan sana, mga tugang magsunod kita sa mga otoridad, pag sinabing kunyan, day pwede. Pag sinabing ngaya diskanso. Pag sinabing atras. Di ba? Pag ibakwar kita. Yan tabi. Okay? Day na pasabol ang kunyan. Ang barangay Sibiu, sa Sibiu, barangay 7 Sibiu. May rasay, mga tugang nindaga. Ang nyari sinini, di sa kunya na, sa may Buragwi sini, Purok 7. Dahil po pasabol, mga tugang kayo nagagading tabang si Kapitan Ahero sa CDRRMC. May ruminasay po na nadaga na tuminambon mga tugang dyan sa kunyan. Sa tuminambon dyan sa tinampo. Ayan, may nyug pati nga na nakaabot na duman. Yan po tabi, mga kabarangay ta. May understand mga tugang, siyempre, ang satuya pong paabot maning sabi ni Kuya Nes, good morning ngaya. Ang problema, maski dahi na pigagadan kibuklit, pigagadan giray kireseta para makadiscount maski bako man prescription drugs and bakalun. Dapat tayo na over the counter bagay man dapat na bulong na reseta. Ayan, ipapadot ta daw ini, pamonitor tayo sa ipaabot tayo sa DOH tabi, mga pagiriba, pag-follow up paano nila monitor na ining directive o administrative order kang DOH ni Secretary Herbosa, talagang religiously pigutob ka mga butika. Ngani na day magkaigwaning kadipisilan nining mga kababayan niya to. Ayan. Si Sir Dudes. Naglilibot ko si Sir Dudes. Abigaw, marinaga. Kumusta? Garo nakaluto ka na? Dahil pa nga niyo, ipapasupisita ka. Alas 12 bagang yan. Alas 12 ang cut-off. Ang alas 12 yan. Suspended kang trabaho. Kano lang kumusta? Maray mo talagang pig-suspend ang trabaho. Mas brace kala. Kaya warang-uran. As been experience talaga, As been experience. Experience ko na bagayan. Kaya lang. Pasiguro, paano yan baga migot? Dahil taman baga na siguro ang panahon mo, isa diri man na kunyan, na birtod. Kaya lang, kung sa nagkapirang mga kunyan talaga, instances, na pag nagsispindir na, minaliwanag. Yan. Kaswapon baga, Papa Man.
grabe sa init. Yes. Kaya ang ganyan, grabe sa uran. Kaso, nag-evaporate na baga sa uran. Kaya, nagkakalaman sa uran. Pero araw mga kasod, mampauli ako mga pasado. Pagkatapos kan barita ko, pauli na ko, tapi pirutuno na ako. Inabot akong uran, pasiring naman sa mga Santo Domingo. Dumaan na nagponsog, makusugo ng mga uran. Diretso na ito. Kaswapon? Kaswapon. Dominic Loam, pangyari. Kaya... Kulibat ko pala ang sabi. Kaya na sa senior citizen. Dapat man talaga. Dahil kaya na booklet na yan. Ano mo nang binino kaya na booklet? Iyo baga. Although naka... Garo pang check man hindi. Pero dahil naman ka to. Naman kayo po na pagpa-repisilan pa. Iyo ka. Nakakaulang lamang. Nakakaulang lamang sa trabaho kang cashier. Oto nga ning linya kang tawo. Oto nga ning booklet ko pirmi kong daradara dahil lang baga sa pirming nauran na inita nauran na. Kunya na medyo kupas na. Matakan sa rumang daw. Kasunod na nagpapamarilin sa nasuk booklet. So, karino na baga puro Naka-stubler ka na. Ako gawagan mo han. Dapat nga nikutan na. Dahil na pwedeng i-presenta ito. Pakaslit na. Iyo, bata. Yun na nga niya na kung no rin siguro rang na sa katatawan diskwento. Saro pa yan. Di ba? Buda. Bata niya ako baga. Kari baga niya akong nagurang na. Malilingaw na. Yes. Maray so ay di. Tanay na loob lamang sa pitaka. Yan. Yan sa booklet. Iyo. Maray kung permit may darang bag. Correct. Tama medyo dito na kula mang pati bagay yan. Opo. Kaya sabi mo kang kahira, yung ang ano ang pan, ano ang importanteng mo rin dyan, paano yung sasabihin ka, alam na nito yan, kung ano ang dapat i-discount yan. Yes. Nagtaka na kung may ID kang senior citizen, automatic. Correct. Discounted na yan. Ay, di sana i-filing. Okay na. Kita nga ni baga. Kita nga ni baga pag nag-alog sa mga ay di sana okay na. Minsan nga ni pandok sana. Pandok sana dahil sana sa gwapong-gwapong doon si Grillo. Automatic laog na. Ikaw. Ingat pag ulit. Mauran-uran pa. Okay. Ayan, okay. Sige. Okay, sige matabi. Salamatan. Thank you. Yan. Mga tugang, mga amigo niya to. Okay. O bueno, mga tugang, dagdagan ta ng mga istorya. Ready na ang mga pag-iriban niya to. This time, mga tugang, ready na. Ang sa tuyang Mega Force Patrol para po ipabot sa mga nakalap ng mga istorya libo dyan sa palibot. Partner Alar Marion, nasa linya na. Piling dumog na ini. Madali pati ning taguson. Tama ni Fish baga. Partner Al, good morning. Just come in. Partner. Naman si partner. Hello. Partner, go ahead. Ano, tagos na? Kayan, uraw na? Uraw na. Suspended na Suspended na. Tama. Uraw na. Kaya na magpara problema kan baha. Saan adoro-diretso na ini. Okay. Anyway, sa ibang informasyon naman kita, partner, big bubusol mo niyan kan DepEd Legazpi na maginang integrated school ang Estanza Elementary School. Pag sinabing integrated, ano yan? May elementary, may high school? Opo, halo-halo na siya. Okay. Sa resolusyon ni City Councilor Depi Lee bilang chairman kan Committee on Education sa Sangguniang Panlunsod, tawan niya nindoon ang importansya kung maginang integrated school. Ining Estanza Elementary School, dakulaon na bagay ini sa mga magurang asin mga estudyante na makatipid na sa pang-oral daw na gastos kan mga aki bilang estudyante. Dahil na sinda mamamasahe, pasiring sa ibang high school, kung dyan na mismo sa Estanza ang mangyayaring integrated high school o integrated school, elementary and high school siyempre.
Ang istansa, ako manonotaran, may distansya man bagay ni sa sentro o na kumparata sa Albay District, mga 3 kilometers more or less ang rayo pakayan. Kaya siyempre namamasahe ang mga tao, lalong-lalo na ang mga estudyante. Ang proposal na ini, haloy naman na pigubosol kan barangay council sa istansa, asin suportado iyan kan DepEd Legazpi sa mga committee meeting nindang ginibo sa pamamayuman ni DepEd Superintendent Legazpi, DepEd Superintendent Division Superintendent Danilo Despe. Saro sa mga rekisitos mananggad ang resolusyon kasanguni ang panlunsod, kaya tulos na ining ipigbusol ni City Councilor JP Lee, asin approve na ini kan sangguni ang panlunsod kasuhapon. So yan tabi, partner, ang dagdag pang informasyon. Alay sa luwas, Alarmario, DCGB. Thank you very much, Partner Al. Pag-ari kay Partner Al, lipat kita sa 3rd District. Nasa linyan sa muyang Field Commander, Chief of Reporters, Jimmy Nasalita. Chief Jim, good morning, go. Oh, nawala si Chief Jim. Naputol ba? Yan, dahil tabi ulit, Chief Jim. No, ayan, para duman sa mga kababayan ta. Sabi ni Joel Barameda, mauran na udto nga tabi papamar, grabe suuran nag-aga. So pigapod mong River of Babylon ngayon, grabe na naman subaha. Pangyari no. Iyo po yan, ano? Talagang mag-aga po suuran. Sunod-sunod, so ano yan, rainfall advisory. Hanggang kasubago pong alas 2 na madaling araw, sus Mario Joseph, talagang kunyan. Matindi ang pag-uran, halos zero visibility pasiring kita digdi, mga tugang loy-loy sa nasudalagan. Loy-loy sa dalagan, tapos nagabit diyan sa rawis. Iyan po tabi, mauran-uran man. Okay, o de, mag-ingat po tabi sana. Tangani po na maging ano yan, dahil kita magkiguning problema sa satuyang mga sadiri asin sa mga kapamilya. Okay? So yan, mga kabarangay ta. Dakol ng mga nagpaluwas ng mga abiso para po dyan sa ano yan, mga kababayan. Okay? Yan. Mga tugang, as of 11 o'clock, ganyan po na pagkaaga, sa rainfall warning number 3, pigpaluwas pong alas 11, ganyan na January 8, red warning sa Catanduanes. So, ang hazard po dyan o peligro, seryosong pagbaha, asin piglalauman mga tugang yan sa mga flood-prone areas, edalangkaw na tsansa ng landslide sa mga landslide-prone areas. An Albay, orange warning pa. Yan. Ngayon po alas 11, orange warning. Siyempre may mga pagbaha sa mga low-lying areas, asin mga harani sa mga salog, landslides, mga tugang, posible man na mangyari sa mga landslide-prone areas. So, dyan nga ni, baga sa Buragos, may nag-landslide na. Yung Camarines Sur and Sorsogon, yellow warning. As of 11 o'clock, may mga piligruman sa pagbaha sa mga hababang lugar, asin sa mga harani sa mga river channels. Actually, mas matindi ang sinapar na bangon niya kan Sorsogon. And then, duman sa Northern Samar, moderate to heavy rains ang nakaka-apekto na pwedeng magdurar hanggang 2 hanggang 3 oras and pwedeng maka-apektar sa mga haraning mga lugar. So, yung public and disaster reduction management offices concerned, bigabisuan po na i-monitor ang weather condition asin abangan po ang masunod na warning na ipapaluwas po kang pag-asa mamaya na alas 2 ng hapon. So, yan po tabi alas 2 ng hapon, mayroon tayong kunyan. Mayroon tayo na ano yan, naabangan po na bago na advisory kang pag-asa. Okay? O bueno, na si Chief Jim, nawala na. Okay, mga tugang oras na to, alas 11:33 na po ng paggaga.
An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Playtime for all your gaming needs. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Revicon Tablet. Lakas na kaya ang ambisyon mo. Ang bagong Biogesic for Kids na inakaipuhan ni Shake. Syrup formula na para kung may kalentura ang aki. Agad, inom agad! New Biogesic for Kids. Mas pinagaling, magpagaling versus previous formulation. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataoning pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalaala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang bagong Biogesic for Kids na inakaipuhan ni Shake. Syrup formula na para kung may kalentura ang aki. Agad, inom agad! New Biogesic for Kids. Mas pinagaling, magpagaling versus previous formulation. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardela. Mga dugang balik po kita sa programa. Good morning po sa mga kababayan natin, mga late tuners na. And siyempre sa mga nakantabay po sa DCGB News Online Facebook page. Hello kay Mark J. Sanchez. Diyan po sa HJ Farm sa San Agustin sa Libon Albay. Sabi ni Sir Mark, ni Mark J. Kamasabaw na pagkaga nga Sir Mar. Ay, kumusta ka mo dyan? Nasulat na so, kunyan. Nasulat na so, nabuswang na diki. At is kunyang garo kinaragang garo kisan bago na di. Yan, si Erlita Llaneta Roldan, good morning po Sir Mar, watching from Kuta, Bakakay Albay. Ron Aranya, watching from Bacoor, Cavite. Kamusta na po ang lagay sa Barangay 16 Washington Drive, Legazpi City, Albay. Wala namang pagbahaya tayong nabalita sa may Barangay 16 na pero maoran po tabi. Okay? Arm M. Alarcon, Sir Mar, good morning. Si Fire Officer Redor Lilis Balasta, good morning. Papa Mar, good morning po sa mga men and women. Diyan po sa BFP Santo Domingo. Yan, sa kay Ma'am Madonna. Good morning po tabi. Alright. Dagdagan tayo na istorya. Sino yan nandyan? Si Chief James na una. Chief James, good morning tabi. Go. Yes, maray na aga tabi, Director Mar. Sa mga oras na ini, yaon sa Barangay Burabod an team na gikan composite team ini kan na iba-ibang ahensya sa lokal, under local government of Albay. Sa panginot ni Governor Glindaong Bungao, pinadara duman sa Barangay Burabod ang team, iba-ibang ahensya ini, kumpuesto kan APAW, PEO, PPDO, Provincial Human Settlement. Takon matatandaan, ang Barangay Burabod na puruhan bagay ni kan landslide, dakol na mga residentes ang nagka-displace, nagkawararan kiyarong nagkatarabunan sa mga harong, and sa ngunyan nasa pag-revalidate ang mga ini, and nagkakalap sindakan general information gikan duman sa mga residentes sa Barangay Burabod
kung ano ang immediatamente may tatabang kan lokal na gobyerno kan probinsya para maikulokar sa tamang ligtas na lugar ang mga nagkawararan kiharong. Identified tabi basado sa pakipag-ulay niya to kay Sir Daryl Gwen Conseo kan an Assistant Provincial Agriculturist. Iba-ibang function ang pinagigibo ninda sa ngunyan sa apaw an concern ninda iyo kung ano ang mga posibleng livelihood na pwedeng itabang sa mga nagkawararan ki mga harong asin sa mga nasa dilantira pa ki peligro dumanta bulod bagay ito sinigwa pa ni nakaarong na pwedeng mag-landslide. Okay. Ngunyan na-identify na mga household dahil na talaga ki harong 26. 26. 26. Ngunyan, ining 26 na ini, kaya pig-profiling ini, ta gustong maiintindihan kan provincial government kung si sayan may daga na pagsadiri ninda na pwedeng patugdukan nin harong gobyerno provincial na an magasto. Yan, initially garo may 5. May 5 nag-signify. 10 na. 10. Kasi primero baka nakaaging Aldo reported yan na 5. Ngunya palang 10 na. 10 na. Ngunyan, ining 10 na ini, gustong sabiyon, kumbaga, igwasin danin identified sa diri na istaran. Talangan man nga magpatugdo kita kung bako man sa diri nindong araw. Papalion ka mo, ta permanente na ini. Tsaka hali sa gobyerno yan, dapat talaga may titulo yan. May titulo, 10 na. Ngunyan, so inapot niya to kung paano so daig kiharong, daig bako harong, daig kidagang patutugdukan. Ngunyan, igwado man in identified na relocation site, daig pa man tapos, ngunyan, most probably, duman sinda, papatugdukan kiharong. Ayun. Pero ano ito? Pwede pa da itong kigasang. Pwede pa da itong relocation site na yan? So dati pa yan, nakan 2018 pa? So dati ito, na dahil pa man natatapos sa mga housing units. Safe da ito, kuha na ito kan MG. Validated ito kan MGB. Ligtas ito, ligtas. Ligtas. Question dahil pa mga harong. Ano nangyari ta naaloy ito? Ayan na dito masabutan. 2018 pa pala, may declaration na medyo delikado talagang Burabon. Oo, nasubaybayan baga niya ito. Balik-balik kita dyan sa lugar. Nakantos kita dyan sa puon kan bulod na yan. Narumi na nag-landslide. Kaya nga ni nagkaigo ng espiritu sa lokal na gobyerno na mag-consider ng daga. Oo, ang problema pa na talaga yan. Harali na may sertifikasyon na dyan ang MGB na dapat dahil na itong mga nagkatarabunan na ito. Question, dahil man nga ni ki permanent relocation site na tigwa man, kundi kulang. Kulang. Wala pang bahay. Kulang. Dangan, sa dit ito, sa kadakulan kan may relokar. Tangugunta, ang pagkipaguro niya to kay Assistant Provincial Agriculturist Daryl Gwen Conseo and yaon sa kapitan, yaon sinda duman sa covered court sa mga oras na ini sa Barangay Burabon. Ayaw po, bali po na yaon po unity so din po ini ang Provincial Government of Albay composed of PSWDO, Provincial Human Settlement Office, APAW, PCDO, PEO, para po din sa and other concerned department po para po din sa housing project po din sa Barangay Burabon, Sigon Albay. So mga na-affecta lang po yung ikang landslide during Typhoon 15. Okay. So nga po, nagkakanta kami ni profiling naman po sa mga beneficiary para po ma-identify sa akin sino silang mga pagsasadiri ni daga na pwedeng tugdukan dito yung araw. And aramon po sa mga general information lang po sa isa. Opo, mga pila yan, sir, na biktima na nagkatarabunan? Based naman sa submitted na street sa barangay, nasa 26 po ni household. Pero as of now po, ito lang kaming 10 na identified na talagang may sigurado na tutugdukan ng araw. Matapos po itong patugdukan araw, makukmong po pala ito pagsadili sa tutugdukan. Pero dapat tutugdukan, safe, dapat safe. Opo. Kasabay na yan sa ipabalidate ninyo? Yes po, yes. Ano sir, ipapatugdok din doon site na mga harong, temporary o permanent na? Permanent na po yun
nagastos kisa anong klase konkreto? Opo, konkreto. Design mo po siya yung Delegate Office in coordination with the PO. Very good. So ang gastos wala sin nagagastoson. Wala man po. Very good. So ano rin yan may start sir once na na-validate nindong okay so lugar? Opo, once na alat lang po kita ng approval sa inyo. Pero iba na po na pagkuhaan nito. Piran kantinag kan ba sa housing unit na itutuglog? Wala po ako sir na itong magkano. Siguro to okay lang po. Okay. Ano may lang po rin di purpose na tayo pamita apa. Kapag yun lang po online viewing ka. Sa in the malipat. Okay, so yan linawon niya tatabi Director Mar. Garo may tinagam ang provincial government. Brown out? Garo may tinagam ang provincial government na garo 5 million muna. No, 5 million. Dahil man bako sa poder ni Sir Darrell Buin Conseo, pagabot naman sa pondo, kung gurano ang kantidad, na pwede magsimbagdakan si Sir Cedric Daep o kaya itong sa provincial human settlement. Yes, at sa saka level ninda, kung anong klaseng arong yan na ibubugta ka di, sana sumatibay na. Design na sa kwan sa kung ano man nakalamidad. Kaya ng sumagupa ng 300 km per hora. Islam na. Sa pagiling ko bako parosan kay kwandig dita nakakatirin sila nga ni subulod. Bako parosan ko ni landslide ang delikado dike. Yan Tapulo din nga lang kawon. Di man ibubugtakan diyan sa lugar na delikado di. Naabuton kung may magrasi na bulod, siyempre. Kasabay na yan sa pinag-validate nyo yan. Ayun, pero ang magayon dyan na bareta, may kasiguruhan ng baga kagaling harong, so makakapagpresentar nin sa indang sa diri ang daganaan. Correct. Pagkatapos safe sa landslide o kung ano pa ng kalamidad lugar. Diba? Kapag abot ka ng oras, nagataralbong, nagabaratak. Roger. Siyempre, subject for ano yan, subject kan soil testing kan MGB. Kaya nga niya naman sarong team ini. So iba pang mga detalles kani manungod sa pagpapaharong, pwede mag-expound kayo ni. Sa probinsya na pwedeng si gobernador, pwedeng si Sir Cedric the administrator. Pwedeng si PEO. Pwedeng sa provincial human settlement. Yan. In charge. Sige. So yan tabi Director Mahar, at least ang lokal na gobyerno kan probinsya dahil nagpapabaya actually yaon ngunyan sa direkta yaon mismo ang team nasa Barangay Burabod sa ngunyan na apresyado man kan barangay official lalo na kan barangay kapitan Erwin Perez. Ano to kay Bananda su Agriculture? Kasabay nga niya yun. So, kaoro niya to sa Assistant Provincial Agriculture, Sir Darrell Buin Conseo. Kasabay su Agriculture, kasabay su PSWDO. PSWDO, PEO, Provincial Human Settlement, PPDO. Okay. Dako na grupo yun nganing masiguro na talagang ariglado. At saka, para maaraman magaro kung anong pwedeng intervention bang maitabang dyan sa mga marirelokar. Correct. Okay. Yan tabi Director Maran sa to yung mga dagdag na informasyon. Thank you Lord. Wala nakiuran na bumina nagbabagsak sa ngunyan. Maliwanag na and malisaw na ang kalangiton. Okay. Yan tabi Director sa to yung mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you very much, Chief Jim. Yan po tabi, Adi. Pero wag tayong masyadong kampante kung nagliwanag data. As of 11 o'clock, ang probinsya ng Albay, orange warning pa. Orange warning. Yeah? Alright. Magayon na bareta po yan sa mga mga kababayan taga Burabod, Libon, Albay. Manungod dyan sa naging problema, mga tugang kang pagrasay po kang daga. May mga nagkawaraning harong, 26 ang dapat na irelokar. So igwa ng 10 palan na nag-signify na igwa kaming sa diring daga na pwedeng tugdukan. Tayo nang pipahanap na dahil man nakaka-gibo pa duman sa kunyambaga. So na-identify na relocation site. So dahil daga, napapagibuang kang provincial government ng harong, duman sinda sa relocation site. Yan kung ano pong magiging sistema rin. Bueno, Joshua James Bino nasa linya para po sa dagdag natong istorya. 10 minutes before 12. Joshua, please come in. Joshua? Hello, sir. Yes, Good morning. Good morning sa mga parantabay.
napadalagan kita digdi sa barangay Buragwis sa Legazpi City Tapiganat ta so landslide area ta di Sir Mar. Sa may Sibyo da, Purok City? Dahil ta may report na na-receive sa Bureau of Fire Protection Legazpi na may missing person digdi sinasabing barangay because of landslide. Ang kasubago lang ito Initial iyan Sir Mar na informasyon na ipinabot man sa DCGB News ni Senior Fire Officer for Gary Santander, ang acting Deputy Fire Marshal, dahil ta nag-aktibar man yan sindakan sa indang Special Rescue Force o SRF nanganin ng verifikaron ang nareceive nindang informasyon. Susug kay SFO for Santander may nag-upload sa indang opisina, nag-informar na allegedly may missing person dahil sa nangyaring landslide digdi sa barangay Buragwis. Kung kaya nag-informar man ini sa tuya and pinag-aktibar so SRF na pasiring naman digdi sa barangay Buragwis. Kaya sa ngunyan tabi Sir Mar, ang tabayan na mga developments, ang mga follow-up reports, dahil ang tapadagos kita maghihinguwa na mabilog na sabi ng istorya and makonfirmar ang nagbutwa na impormasyon na iyan na ipinaabot masatuya direkta sa Bureau of Fire Protection Legazpi sa paagi ni SFO for Gary Santander. Ano na kami nagitabi Sir Mar sa Buragwis, mabalik ako taod para sa dagdag na mga impormasyon and detalles. So far, yun muna yan Sir Mar, kay Bangko si Boy, sa Mobile, Joshua Bino, DCGB. Thank you very much, Joshua. So yan po, tabi mga tugang, for confirmation po ito na ano yan, sabi may missing person dahil lang po duman sa pagrasay po kandaga. Diyan po sa may ano yan, ano nagrasay kasi bago na pig-post ni Captina, yung ano, Purok 7 Sea View. Yun po ang latest na ano ta, na nahiling ta, na sabi nga ni mga tugang, dahil na passable. Ito po na tinampong ito, nagaganing tabang sa CDRMC. Now, so ano yan, so Bureau of Fire Protection, tulos po nagdalagan dumanta, may na-resibisin ng apod na ngayon may nawarang persona dahil lang po sa landslide. So, yung sinadimang for confirmation, doon na kula man ining mga ining nagrasay na ini. Tamala, may nyug nga ning nakasabay. May nyug, baba pa man sa ng nyug. Nakasabay po tabi duman sa pagrasay kandaga. Okay? So, iringat po tabi, mga tugang, ngani po na ano yan, ngani po na maging ariglado kita nagparauran baga, halos 12 oras ng kauuran, di ba? Di duman sa ano yan, mga kabarangay mga tugang magpasiguro sana. Maski nagroliwanag, pero ang abiso kang pag-asa sa pinagpalusong alas 11, mga tugang, because of shear line, igwa pa po kita, nasa orange warning pa kita. Yellow ang Sorsogon at saka Kamsur. Pagkatapos red warning mga tugang, duman sa Katanduanes. Yan, iringat po tabi, iringat. Nga ni pong day magkaigwaning masyadong nakulang problema. Alright. Ayan, may mga message pa kita, mga tugang para po sa mga kababayan mga listeners niya po na pagkaaga. Ang sabi po digdi, Papa Mar, good morning. Masabawon talaga. Masabawon talaga ngayon. Ano yan? Panibot. Tibaad lamang magpundo na. Nag-aga na. Pero siyempre, sa mga nasa dalisdis po ng kabubuldan, mag-antabay po kita kunyang baga, saturated na pandaga. Iyan. Alejandro Oropesa, bati ko po, Elisa Oropesa, nagdadangog po sa imo Sir Mar. Yan po tabi. Okay, sige, salamaton. And then, Papa Mar, grabe na ang baha, digdi sa Sorsogon. Dahil na kami makaagi, pangyari na. Sige po tabi. Ano yan, tibaan magpundo na pero yellow warning pa dyan sa Sorsogon as of 11 o'clock. And ang masunod po ka na abiso kang pag-asa is mamaya pang alas 2 ng hapon. Okay? So, para po sa kaaraman po kang kagabsan na nag-aantabay po sa tuya sa ngunyan.
At talaga pong yun ay puwinitan. Sabi ba kang Pag-asa, ang sa tuyang kapalibutan sa Pilipinas, maka-experience pa ning La Nina like hanggang Marso. Yung sabihin, may mga pag-uran pa hanggang Marso or mga end of February. Sana po magkaigwa po ning pag-antisipar ka ng mga kababayan tangani po na dai kita magkaigwa ning diskwido asin matapos naman ini po mga tugang na kunyan, mga pigsasapartang na inconvenience lalo na kan mga vulnerable talaga pong makunyan. Difícil ang mga sining kaning sitwasyones. Ayan po ulitin red warning ang Catanduanes as of 11. Ang Albay nasa orange warning, yellow warning ang Kamsur and Sorsogon. Ayan po tabi mga kabarangay ang satuya po mga latest kunyan para po sa kaaraman kang mga kababayan Ayan. Papa Mar sabi ngayon mababa na sa Kamati. Sabi by February po mababa na kunya na production time na production time na ngaya mababa na. Ayan po tabi talaga pong kunyan nagmahal because of kulang sa production, kulang sa produkto tinamaan mga tugang kamaraot na panahon mga nasa productive and vegetative stage pa sana na mga kamatis. Di taw din kung makusido ka saro sa nangunang gamita saro 15 15 sa 15 sa Ligas, 15 sa Santo Domingo, 15 sa Ligaspi ang sarong pidaso. Sabihin kaya sa Manila 30 na Kuya Names. Sabihin, 400 ang kilo. Seryoso, ayun ang mga agricultural products talaga. So talagang aminado na dapat talaga padakuling production. And yan, kitang mga households pwedeng gumibo ka yan. Maski sa barisbisan ka narong o sa laog ka narong pwede man. Di ba? Pag tagalos-los na pag init-init na, di ba? Di sa container o kaya sa sako. Ang magayon mo yan sa sako naman Kuya Names. Pati kamuti. Sa sako mo itanom, tanganing pag may unod na, tukiun mo sana. Ayos na. Di ba? Basta siguro doon sana nasudaga, masustansya. Yan, kung anong kinakaipuhan kang gulayon, mga tugang dapat yan full of nitrogen. Yan naman kaipuhan ka mga gulayon. Di ba? May nitrogen. Di ba? Tangani na maging magayon ang malusog siya. Pagkatapos marayan mga bunga. Ayan po tabi. Okay? Iringat na sana tabi. Iringat sana. Dipisil ang buhay pag-arog kay ning mauran. So mga nagralaba, day nagmamara. Ako Kuya Nims, 2 jacket na nakahangir. 2 aldaw na day nagmamara. Pangyari, nadumugi. Di ba? Minsan, maski ang mga kaputi, kakusugan kan uran, titagos. Taros Kuya Names, ang pantalon buda so jacket. Taros ang kang kusog kang uran. Sabi ko niya, grabe ang uran na ini, matarumon. Dahil na tagal so kaputi natatagos, natataros. Ayan po, tabi, mga yan, sa mga kabarangay sa Sorsogon, ingat-ingat po kamo dyan dyan sa Donsol, sa Pilar, sa Sentro kan Sorsogon, kadakol na mga areas po dyan, mga tugang, nagkapi ng mga lugar na talagang tinamaan po ng baha. Ingat na sana po tabi. And hopefully, sana negative yung yung report dyan sa sa Buragwis, na may nawawarang persona. Pag-try ko nga po din si Kaptina, hindi ko makontak. Paano mga kapatid? Iscan na muna kita. Ngunyan po na pagkaaga dito po sa programa, haramon niya to. And then, standby lamang po kamo dyan
Magbabalik po ako mamaya alas 12 hanggang alas 12:30 para po sa Bareta alas 12. Pag-iriba ko po dyan si Jasmine Baloloy. Sa pangalan ni Kuya Nems Flora sa Lado Technical, si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department, Kambilog na Tropa. Ako po sa lingkod, Mardila Dengiba. Thank you for giving us company. God bless the Philippines. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Marvin